Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng. Dëse Mount a Faszinatioun Motorsport gesitt der virun allem ee laange Bericht vum Autocross zu Helleng. Et war jo iwwer 20 Joer keen Autocross méi hei zu Lëtzebuerg. Da steet och nach um Programm d'Wandrallye. Am Retro gesitt der de Circuit des Ardennes 1994, wou och een oder den anere Lëtzebuerger Equipage um Start war. Ufänken di mer mam Lëtzebuerger Biergmeeschterschaft zu Wolfsfeld de Päischtweekend. Meisterschaft, nämlich zwei Punkte für den Trainingsfeld. Mëttlerweil si mer schonn no Abreschviller an Eschduerf beim drëtte Laf vun der Lëtzebuerger Biergmeeschterschaft zu Wolsfeld hei vir an der Äifel. Ënnert déi éischt 10 am General packt et de Canio Marchioni, deen den Néngte gëtt mam VW Scirocco. De Champion vun 2016 huet och dëst Joer erëm gutt Chancen op den Titel. Eng knapp Zäitdifferenz gouf et tëscht dem Cédric Schilling, Charel Valentiny an dem Roland Braquet. No 3 Manchë war de Cédric de séiertste vun déien 3 a gëtt den 21. Op Plaz 22 kënnt de Charel Valentiny mam Subaru. An 23. Gëtt de Roland Braquet mam Dallara. Am Training hat den Daniel Donkels eng kleng Sortie. Fir d'Course konnt hien awer erëm un Depart goen, léisst et awer e bësse méi roueg ugoe wéi soss a gëtt den 31. A mat sengem Subaru kënnt den Nico Schilling op déi 36. Plaz. Eng gutt Course fir de Marc Zenners, 51. Mat sengem neie Subaru. En Auto, deen éischter geduecht ass fir d'Rallye-Piste wéi fir eng Biergcourse. Et geet weider mam Max Schiltz, 61. Mam Fiesta. De Gilles Jacoby bréngt säin DS3 op déi 65. Plaz. De Claude Soisson ass dëst Joer erëm méi oft am Lëtzebuerger Biergchampionnat ze gesinn. Hei zu Wolsfeld gëtt de Claude den 67. Mam Opel Manta. Dem Bob Kellen ass d'Klassement warscheinlech egal, him ass et wichteg, den Escort spektakulär de Bierg erop ze beweegen. Déi 68. Plaz ass dann Niewesaach. Dem Jacques Gregorius säi Fiesta ass no senger Sortie de route 2016 rëm gefléckt. De Jacques war rëm direkt am Coup a gëtt hei zu Wolsfeld de siwwenzegsten. Déi 81. Plaz geet un d'Sandra Becker, wat hei zu Wolsfeld gutt a Form war mat sengem Renault Clio. Diesen Renault Clio und da müsste das Kultauto kommen, der Opel Manta von Claude Sanson im Spiele. An 102. Gëtt de Claudy Birchen mam Golf. Honnertzéngten gëtt no 3 Manchë Course de Christine. Déi 113. Plaz spréngt eraus fir de Marcel Nippertz mam Fiat. An 117 gëtt d'Tanja Flammang zweetschnellst Lëtzebuerger Damm hannert dem Sandra Becker. Zum Schluss bleiwen dann nach de Pascal an d'Ivana Becker. De Pascal gëtt den 123. mam Clio an d'Ivana dat 127. mam Citroën DS3. De Leo Linden huet an der drëtter Manche säi Formelwon erausgesat, ass net am däitsche Klassement. Vue dass fir d'Lëtzebuerger Championnat awer just déi schnellste Manche gewäert gëtt an net déi 3 zesummen, kritt hien nach eng jett Punkte fir d'Lëtzebuerger Biergchampionnat. Dat war enker gutt gaang. De General hei zu Wolsfeld 2017 gewënnt den Uwe Lang mam Osella. Zweetséiertste gëtt de Frank de Bruyne mam Dallara an drëtten de Georg Lang mam Tatuus. Der amtierende Saarlandmeister und führende. D'Wandrallye bestung dëst Joer aus 8 WPen, zwou extrem schnell iwwert d'Haaptstroossen an eng, déi bëssen eppes mat Rallyefueren ze dinn hat. Hei haten dann och d'Zuschauer d'Méiglechkeet iwwerhaapt un d'Streck ze kommen, fir eppes ze gesinn. Nëmme 6 Autoe si gestart. De grousse Favorit Rainer Noller ass an der WP2 bäigaang a sou gewënnt mat engem zweeradgedriwwen eelere BMW de Markus Löffelhardt. Zweete gëtt den Oliver Bliss mam Lancer Evo 6 an Drëtten de Patrick Gengler och mat engem Lancer. Den Equipage Frank Foxius schafft et an den Top Ten a klasséiert sech als Néngt. De Georges Goedert an d'Patricia Wanderscheid ware mam Subaru um Depart a sinn op der Arrivée déi 13. Dann hu mer och nach d'Team Stinen Graskes, 38 mam Clio, an déi 40 ginn den David Lucius an d'Jill Folscheid mam Kadett C. An den nächste Minutte gesitt Dir de Reportage vum Autocross zu Helleng de 17 an 18 Juni 2017. Fir eng éischt Editioun waren immens vill Piloten a Pilotinnen um Start. Iwwer d'Pist ware souwuel d'Zuschauer wéi och d'Fuerer begeeschtert. Mee wéi koum et dozou, dass eigentlech erëm e Cross zu Lëtzebuerg organiséiert gouf? Wéi d'Saach zustan komm ass, ass esou, dass mer einfach owes bei engem klenge Béierchen gesot hunn, mir huelen den Autocross erëm op Lëtzebuerg. An jo, an do ass déi ganz Geschicht un d'Lafe komm. Mir hunn all Hiewel a Bewegung gesat, fir dat méiglech ze maachen. Wéi laang war elo hei zu Lëtzebuerg keen Autocross méi? Majo, mer kënne soe bal 25 Joer, e véierelst Joerhonnert. An jo, wor eng e laange Wee bis dohinner. Also, ma en ass erëm do. Wat soll ech elo soen, en ass erëm do. Rennen 4 fertig machen und zum Vorstart vorziehen. Mir kucken dann an déi eenzel Rennen. Erwähnen kann mir net jiddwer Pilot. Mir versichen trotzdem ëmmer all Lëtzebuerger mat der Kamera anzefänken, mee dëst ass och net einfach, wëll et meeschtens guer keng definitiv Startlëscht gëtt. Also sorry wann ee feelt, sot mir einfach d'nächst Kéier Bescheed. Lass geet et mat de Serienturween bis 4 Liter. Chaotesch war de Start vun der éischter Course, nodeems d'Pist naass gemaach ginn ass. Am Bild d'Jenny Ewerts, wat hei zu Helleng mat engem BMW 325 iX gestart ass. Et huet ee gemengt, nodeems de Laurent Gengler den Zäittraining souwéi déi zwee éischt Virleef gewonnen hat, dass hien an der Finall ganz uewe géing stoen. Mee no engem Iwwerschlag war dëse Wonsch passé. An der Finall waren trotzdeem 3 Lëtzebuerger ënnert de 5 éischt. Dëst war de Romain Goergen, Michel Prott an och de Johnny Faber. deen excellenten Zweete gëtt an dëser Finall. Gewonnen huet de Sven Böhmer mam Subaru Impreza. Noch eine Runde, dann ist die Rutschpartie zu Ende. A bei den hannegedriwwene Buggyen ouni Allrad war natierlech d'Tanja Schleich um Start. D'Lady konnt eigentlech zefridde si mat sengem Weekend. An der Finall gouf d'Tanja souguer dat Drëtt. Et ass ganz gutt gaangen, ech sinn am Fong ganz zefridden. Eng Podiumsplaz war de Wonsch vun Ufank un, do hu mer eng kritt. Jo, d'Finall, Dir hutt et gesinn, mir waren den zweeten an drëtte ganz no beieneen. Et huet immens Spaass gemaach, wann een een huet, mat deem ee bësse raibere kann. A wann dat ganz fair erofgeet, ass dat ëmmer super. Wéi bass de zefridde gewiescht mat der Pist héier an wéi ass dat Ganzt e bëssen zustan komm? Jo, ma ech mengen, vun der Pist hier weess ech jo genau, wéi et war. Et war immens vill Aarbecht, fir dat esou ze kréien, wéi mer et haut haten. Mee ech mengen, mir hunn eis awer och verdéngt gemaach domat, doduerch datt d'Pist awer wierklech ok war haut. Et si wierklech net vill Lächer dran. Bon, beim Netzen ass ëmmer problematesch, egal wou et ass. Mee am Allgemengen, ech fannen, vis-à-vis vun anere Coursse kënne mer wierklech soen, datt eis Pist déi mannste Lächer huet bis elo. An dann hoffe mer, datt dat bis den Owend esou bleift. Bei de Flaachkäfere bis 1600 Kubik war d'Reihenfolg vun den zwee éischte Rennen ëmmer gläich, éischten Klaus Schmitz, zweeten Mike Unsen. Och d'Finall konnt de Klaus gewannen, de Mike gëtt hei de Véierten. Am Renne 4 Tourween bis 1800 Kubik waren och puer Lëtzebuerger um Start. Ënnert hinne war souwuel de Léon Kaes, hei am Bild mam VW Scirocco, wéi och den David Mehling mat engem VW Golf I. Am beschten huet awer de Pëpp mam Scirocco ofgeschnidden, dee mëttes am Haaptlaf de Véierte gëtt. Net ze schloen war den Eric Kremer mam Honda Civic. An de Start ass ginn fir d'Crosskaarte bis 62 PS. D'Diana Pastore gëtt esouwuel an engem Virlaf wéi och an der Finall all Kéiers dat Drëtt. De Bob Schanen huet den zweete Virlaf kënne gewannen. An der Finall war de klenge Réisser op der zweeter Plaz hannert dem Yanis Scheuermann bis puer Meter virum Zil, wou et dem Bob nach gelong ass, de Yanis z'iwwerhuelen. Hie gewënnt dann och d'Finall. En Daf war wonnerbar, zweeten zweete Laf hunn ech och scho gewonn, war mega gutt an d'Wieder huet matgespillt, alles huet matgespillt, den Auto huet gehal an jo dunn ass et nach gereecht fir den éischte fir den éischte Plaz an dunn jo geil. Bei de Buggyen bis 1600 Kubik waren eng Rei gutt Chaufferen um Depart, déi och an der Europameeschterschaft matfueren. Hei am Bild de Jimmy Grostillier mat sengem neie Buggy. An dëser Course konnt sech schlussendlech de Max Schanen an der Finall duerchsetzen, virum Bert Beelen am Glenn Wooders. Also ech hu fonnt, dass d'Leit erzielt hunn, dass et cool war an dass et flott war. An esou vill wéi ech weess, hu mer och gutt geschafft. Also duerfir soen ech och jo. Mir hu vill verkaaft. Jo. D'Initiativ vun Iech, sidd Dir elo hei fräiwëlleg oder wéi leeft dat of bei Iech? Natierlech si mir hei fräiwëlleg. Mir hëllefen Hand an Hand fir Afrika. Voilà, voilà. An duerfir si mer och stolz dodriwwer, well mer ee klengen Don gemaach hu fir déi Leit. An gëschter ware mer elo och hei. Et huet ons och gefall, mee haut ware méi Leit hei, ne? Also haut hu mer e gudde. Méi fein wéi gëschter d'Leit, jo, zumools d'Männer. Ok, dat heescht haut ass bei iech esou richteg viru gaang? Ah jo. Dat heescht elo nächst Woch, nächst Woch kënnt der erëm raschten? Oder sou. Oder mir maachen elo gären eng Frittebud op a mir nennen eis déi trei Damen vom Grill. Hei mam Kevin Peters ënnerwee héier an. Bei de Crosskaarten Deux Chevaux hat d'Kim Gostide zwar e gudde Start an de Weekend, ass awer an der Finall ausgefall. Zweete Starter war hei de Marc Clement mat der Startnummer 37. Mëttlerweil si mer bei de Flachkäferen iwwer 1600 Kubik, wou de Ferd Gengler an der Finall de gudden Zweete ginn ass. Bei de Serientoureween iwwer 1600 Kubik gouf et en haarden Duell tëscht de Piloten Koob an Dentzer. Schlussendlech gewinnt de Christian Dentzer mam Celica d'Finall. Bei de Super-Toureween gouf haart gekämpft, wéi dir gesitt. Gutt Performance an dëser Klass souwuel fir den Eric Unsen mam Audi, wéi och fir de Philippe Baum mam BMW. Béid waren an der Finall ënnert den éischte 5. Un der Spëtzt gouf et en Duell tëscht dem Jan Haubrich a Marc Frehe mam Audi Quattro. Op der Arrivée war de Jan de Gewënner vun der Finall. Am Lady-Rennen gouf et dann eng oder déi aner Damm, déi den Auto gewiesselt huet. Sou war zum Beispill d'Jenny Ewerts an och d'Tina Hansen mat BMW 325 X um Start. Déi zwou Damme goufe vu Meter zu Meter besser eens mam Auto a waren an der Finall ënnert den éischte 5. D'Michèle Prott. ass och vu Stonn zu Stonn besser gefuer mam Audi a kënnt an der Finall op déi excellenten zweete Positioun. Ganz uewen hei stung wéi meeschtens d'Nathalie Neumann. Hatt gewënnt och nach owes d'Superfinall bei den Autoen. Bei de Spezial-Autocross-Ween iwwer 1600 Kubik war de Patrick Graf ganz staark ënnerwee, gewënnt den éischte Virlaf a mécht eng zweete Plaz am zweete Virlaf. An der Finall zitt de Patrick sech awer no enger Diskussioun zeréck. Beschte Lëtzebuerger war hei de Vic Vreen, Drëtten mëttes an der Finall. Dës gewënnt de Sandro Kals aus der Belsch. Bei de Crosskaarte waren och eng Rei Piloten, déi d'Lëtzebuerger Faarwe vertrueden hunn. Dëst waren ënner anerem de Kevin Schleich, de Cédric Engel an den David Bauer. Kee vun hinnen huet et awer bis op de Podium an d'Finall gepackt. No den zwee Virleef huet ee geduecht de Gilles Hendricks kéint an der Finall ganz vir matmëschen. Dëst war awer net de Fall, de Gilles gëtt de Fënneften. Eng ganz staark Finall ass den Tom Meyer gefuer, deen de Véierte gëtt. A ganz uewen um Träppchen stung de Michael Maret. Mer do natierlech, wéi seet een, no der Course ass vir der Course. Mir plangen elo scho fir d'nächst Joer. Mir hu verschidde Saache schonn an d'Rei gemeet fir d'nächst Joer. Mir mussen natierlech mat de Behörde kucken, dass dat erëm eng Kéier zustan kënnt. Dat wat, géif ech soen, hoffentlech klappt. An jo, da si mer d'nächst Joer erëm hei. Leit a mat den Zuschauer. Ech mengen, d'Zuschauer schwätze fir sech. Also mir hunn esou vill Zuschauer elo kritt, wat scho laang kee méi gesinn huet. Also et sinn der e bësse méi, wéi den Änder gesot huet, mä et si bal 3.000 Leit gewiescht, déi do woren. An ech mengen, wann de Message, dee mir elo gewisen hunn, riwwerkënnt, dass et dach Automobilsport gëtt, deen Autocross heescht, an ech mengen, dat hunn, dat hunn d'Leit eis haut bewisen. Änder, merci. An all deenen aneren, déi eis gehollef hunn, e risege Merci un iech all. Alleguerten un d'Helfer an alleguerten d'Leit, eis Sponsoren, alleguerten hei. D'nächst Joer si mer erëm do. Versprach. De Circuit des Ardennes 1994 gouf freides owes um 19 Auer 23 mat der Speciale vun Hull-Sonio gestart. Éischten Auto op der Streck, de Patrick Snijers mam Ford Escort. Mat der Startnummer 2, mam Opel Astra, de Grégoire de Mévius. An direkt hannendru mat der Startnummer 3, de Jean-Marie Millissen um Ford Sierra Cosworth 4 x 4. Nummer 5, dat ass de Paul Lietard, an d'Startnummer 6, de Renaud Verreydt, béid op Escort Cosworth Grupp A. An hei mam Astra keen aneren wéi de Freddy Loix. Zwee Lëtzebuerger Equipagë waren och deemools um Depart, eemol d'Team Hoffelt-Gaspar mam Sierra Cosworth an och de Paul Gansen an de Marcel Grasges mam Peugeot 309. Opginn huet de Paul Gansen an de Marcel Grasges mam Peugeot 309. Hei gouf et Problemer mat der Elektronik. A sou si bescht Lëtzebuerger ginn den Guy Hoffeld an Rolf Gaspar mam Ford Sierra Cosworth. De Rallye gewënnt mat 5 Minutten Avance de Patrick Snijers virum Renaud Verreydt, béid natierlech op Ford Escort Cosworthen. Éischten zweeradgedriwwenen Auto, de Bernard Münster, Drëtten mam Renault Clio. Op der véierter Plaz ass no zweedee Course de Freddy Loix a fënneften den Nicolas Min mam Mitsubishi Lancer Evo 3, éischten am Grupp N. Et hu missen opginn souwuel de Paul Lietare mam Ford Escort wéi och de Grégoire de Mévius mam Opel Astra. Montage, Demontage, Schlässeraarbechten. D'Traditiounsfirma Jacques Streff huet sech an der Stolindustrie en Numm gemaach. Preparéiert Metallkonstruktiounen, Trape, Glänneren an d'Locatioun vu mobile Krane mat bis zu 200 Tonnen och fir privat. 80 Joer Entreprise Jacques Streff, Zone Artisanale Gadderscheier zu Déifferdeng.